Kulaiwi market shak derajak tako bisho debormani sajak songita debormani Patimwng Samo Bachakha Tipra Mothani adongrok. Shantir Bazar Bukaste Uttor Takmasora ADC Village Soron Kamini Tako Bishu Debormani Sajak Thanai Salni Sanjojora Thungna Thangui Kwtongo Kulaimani Chirikmani Khorang Khwnai Bini Nukhungni Borok Phai Nukphaikya Kwtongo Kulaimabai Cherai ni Khaksa Busak Khamjak Patimwngni koktoma mankhino Patima Thayo Phai Sokpaikya Shantir Bazar Divisional Tipra Motha botolni tangphangrok Borokni Samo Basai Chubachuni yak pholok phaikya sak derajak Cherai no tabo Shantir Bazar saknai nogo saknari jagui tongo jesuk jora tui Cherai hamyasak bono chubanaini kokbo rwkha Tipra Mothani adongrok. Miya khana khaje ro potisori drop gate ni kaisa Cherai Kwtongo nangbai Khumpuk ni ke tungabo photo bunukha ekdom kirima sisakha go Khaksa digi pura khamui minute Kwtongo kogui thangkha abono nugui chung Tipra Motha santi Tipra Motha borok khana khaja ni ke chung phaika Cherai no chung tak hospital plane treatment ব্যবস্থা khainai ke abon pore bo jodi treatment bayong yakhe chung chini boido bai buma nainai joto sab Cherai hangya chung ato sab bono nainai chung salai.